Sanibonani molweni ndinamkela kweZCTV ngesiXhosa. UPhetheni guys noNomfundo bahlanganiswe ngunjengaye ngenxa yento ye-podcast kaWenzeni and ke ufuna nento yoba uThemba abuyele ekhaya. So bambonile into yoba akekho bazothetha noNomfundo ke. Hayi uPhetheni ke noNomfundo bayakhombana, omnye uthi omnye umkhulisa kakuhle umntana. Omnye uthi wena wawutheni uze ube uhambe uyovulela imilenze indoda etshatileyo awumkhulisanga kakuhle nawo umntanakhe. So ngulo ukhomba omnye ngulo ukhomba omnye. Kuthiwa kuWenzeni funeka acele uxolo. Uthe uPhetheni akho Wenzeni uzocela uxolo apha ngoba noNomfundo zenzo zakhe zonke ezi zenza into yoba uWenzeni abe ubhala uthetha ngezinto azithethayo ngefemeli yabo. So ke unjengaye ke bengenayo isolution kodwa ke ude wathi ke uyacela uThemba yena abuyele ekhaya. So uye waphinda wabuya kunjengaye sengasekho ke uPhetheni ezocela uxolo kuNomfundo etsho into yoba yena into ayifunayo kukuba kulungiswe izinto and ufuna uhlala nomntanakhe kwakhe. Hayi le uNomfundo uba yena athi umntana uzomthathela kuye ngoba akahlelanga kakuhle phaa. So uNomfundo uyawasajesta ke sithi kungcono mhlawumbi uthathe ke abantwana uThemba noWenzeni uphume nabo ubone into yoba ayikho into onoyenza nebhetele ngabo. Besithi omnye ndinike i-idea erayithi, ndizabathatha ndihambe nabo noPhetheni. Kangayonwabele ke leyo uba kuthiwa kuzoba khona noPhetheni, befuna kuhambe mhlawumbi yena noThemba noWenzeni okanye ke kungabikho mzali ongomnye ngaphandle kuba unjengaye ahambe nabantwana bodwa. So unjengaye uthethe noThuli ke emxelela into yoba ucela azame ukuplena yonke le nto yale holiday azoyenza. Ethe ke izoba yi-surprise yaziwa nguye noThuli kuphela. Unjengaye ke uyawubonakala encokola noVusi ke guys embuza into yoba umthetho wakho ufuna umdivosa na umkakhe. UVusi uthi zange ndathetha ngedivosi mna, andifuni kwadivosi. Ethi ke nina nini kaloku abantu abagxotha ugcina, hayi ndim. Mna andifunanga nto yadivosi. Okwesibini akafuni kwandidibanisele nam ugcina noba ndingathi ndimnika imali akayifuni. Ethi ke ngoku nina futhi navala nditsho ii-accounts zikagcina, so akanamali akafuni ndimdibanisa nam. Ube wathi ke unjengaye egqibeleni kaloku ugcina unazo ezinye ii-accounts ngaphandle kwezi zilinkwe noSibalikhulu. So ethi ke ndiyacela ke mntanam uphakame uhambe uyolwela umtshato wakho, thina singoDlamini asivele siyiyeke nje kanjalo into. Phakama ulwele umtshato wakho. So uVusi ke ebevuya ke ngoba uyabonakala into yoba bengalindelanga nokuba angafumana amazwi afana nala kunjengaye after belwile but seberayithi ngoku. UPhetheni ke khangayonwabele ke le into yoba kuthiwe unjengaye uadvayize uVusi. Uthi ugcina akangomntu olungileyo for uVusi, akamfuni nokumbona phaa. So unjengaye uthe into esingayifuniyo kukuba abantwana bethu bonke badivosa. Nithi nakukwenza iyadivosa ngapha. NoVusi ke ngoku ufuna kwenzeke loo nto iyi-one. Bathe besathetha ke kwaske kwafika uKhuzwayo. Khuzwayo lowo ke othi xolisela abasebenzi babetoyitoya basemgazini ngayo yonke into eyenzekayo. But ke unjengaye uthi no, nathi sasingekho rayithi ngelaa xesha kwakwenzeka laa nto uba siyivale iyifektri. So ngamanzi amancinci ke lawo. Uye wacela ubashiya ke bobayi-two. Ethi ke ukhona apho saya khona washiya ke uPhetheni noKhuzwayo. Khuzwayo ke ngoku noPhetheni bashiyeke bethetha phayana. Ethi omnye uDeliwe wayaphi na, uthi kuKhuzwayo akamazi. Kodwa ke kuthiwa uPhiphi ukhonjwa ngapha ukhonjwa ngapha. Uthi omnye yiyo nto ndibona usisi endingamaziyo phaa kulaa venkile. Uthi ke omnye ewe. Uthi uPhetheni hayi mna andimqondi kakuhle laa sisi, ikhona into engadibaniyo ngaye. Ebesesithi uKhuzwayo yazi nam ikhona into endingayiboni kakuhle ngalaa sisi lowa. Uthe ke uPhetheni ucela akazame ke komba afumane uba yintoni into angayifumani ingabambeka. Lo mntu ufazi lo funeka emkile phaa ngoba ngoku uzovula ifektri nokwenza uzosebenza phaa. Akafuni into ezoba yingxaki edibanisela nalaa sisi uphaa, bathetha ngoSamkeni. So ke banento ecommon bobayi-two cause uKhuzwayo naye akamfuni nokumbona uSamkeni. NoPhetheni umfuna emkile phayana because kaloku ngulo uneendaba zakhe akamfuni. So ke uthe uzambhatala ke guys ke uKhuzwayo uba ahambe ayodiga yonke into engcolileyo edibaniselene noSamkeni. Asazi ke guys kodwa ke ngathi uyingozi uSamkeni. uKhuzwayo uzodlala ngomlilo. Enkosi, ndicela siqhubeke sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.